أزول فلاون السلام نون السلام غتيري ما كنت مساكي سكد نوغال نهضر دي l'après-match بوساكي في الماتش ني قضلي évidemment الماتش ني défaite ني الخسارة ني يضلي même si نديبريفيتي نوغال تفلاس ميسي لقد نعاود ني كرا الشغل لو كنت نوغال في la journée كين championnat كرا الشغل اللي قدران كرا les changements زعما نظرون وغد السكن évidemment ال programme ديتونا la JSK عندها خلال الغاشي تشتكين و même les membres les clubs تشتكين la finale coupe de la ligue la programmation نهضر فلاس شحال بردان اين نولي نتيد ند بلي فانا نولي شغال jamais تنوالا la situation elle est catastrophique sur tous les plans et donc la gérance donc كاينين زمرا نولي ماشي الحاجة اللي غيسوهمن ذي كوسان ايديت دون donc تو كيما تبوني مرة الحاجة تمزوارود مرد نغلق في الخسارة اللي قضى لي الناس يدي لي c'était une défaite logique vu le rendement vu كوين دي proposer la JSK ديال الماتش اللي قضى لي. Bien sûr le point faible ني نتعاود toujours c'est le manque d'efficacité زات عند داود les actions تستيريض وتكادري ضرا وتماركي ضرا يكون الزرات mais quand même الخسارة عندها نكونوا وهمارا مالا نودي وهمن je pense تبعنا la JSK تبعنا JSK تبعنا ال football algérien زرانا نمشي لكم mais نزرا بلي c'était un match compliqué ناثي ذاكين ولا déjà la série les résultats l'équipe نغيليزان يستادي ناس طوار et vu l'enchaînement la fatigue يعني كي ندار الخسارة نقض لي ماشي الخسارة زعما ناقص وهم ما نكومباري الماتش نقض لي ال nul ني contre الناد je pense ال nul ني contre الناد زوج سوها من كثر ونرجع اكثر ولا الخسارة ياكيني même si الناد يقلب فغلو c'est une équipe solide c'est une équipe difficile les équipes يلعبنا فغلو الناد بلي وارنت نهضرت في لاسنت وثيد نولي ثورة وثيد نولي les matchs دون وارنت مليح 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 ال niveau championnat ال début de saison نهضرت كل مرة تخسر la JSK الماتش نهار تخمم ماتشني اكيد la JSK c'est une équipe faible مرة ولا سطيف خسرن سطيف يا اخي leader يا اخي شحال les jeunes يا اخي كي قدنان سطيف خسرن بن ضرب عاي يوهران خسرني ستاد نسان CRB دي خسرنا سمعنا عندني تلمسان les équipes اكو خسرانت mais ونسلا toujours l'engagement ما كاينش تني فهميت parce que يون niveau كي قلان mais la stature les clubs c'est que لا يون ال club la stature نستولي كثر في les clubs النظام et donc وينا il est toujours la pression تجاهد في الناس مليح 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 خاطر سمانه عندنا وسنة عندنا نربح دي قسنطينه الغاشوك l'équipe كي تجهد كي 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 الساكيني تخسر دي غيليزان l'équipe وسينا لعبان les joueurs كولين on connaît tous la qualité كي دي تسوغالين ونسعرا كل معنى وتسعرا اك المعنى مرة اناليزيت كان بالون مرة اناليزيت بالون خاطر وقبل ودي شفان وقبل les matchs لان les matchs la Coupe d'Afrique contre des équipes زعما صحانت ساعات ال statut ساعات كلش نقرب بلي la JSK كتربح وتربح يظل لي ند بلي c'était match compliqué و c'était difficile باش تربحن وتربحنا لا c'est complètement logique ما نقن كان ال point ياكيني امشي ناناليزي الماتش ني لي d'un point de vue résultat كان خاطر le rendement نهضرت في الناس après ما نهضر ثورا في ال championnat في les résultats قال نظل الخسارة السطيف يدي خسرني عين مليله عين مليله قلعبنا في ال maintien ديالهم تيقلعبن باش تقيمي première division يلا victoire من CRB contre مقرا يظل 1-0 دقيقتين نقول ني غاس personnellement وتربح على ال CRB l'équipe المقرا ما نهضر في مقرا كي زمرت سيدي l'adversaire la JSK la Coupe de la Ligue après مثلا ولا شيت دنو على شوية في la Coupe de la Ligue mais c'est une équipe s'adapte ال système défensif ولا déjà contre ال CRB la Coupe de la Ligue مشي هدان تغلق نلعب لعب كلشي رد فيه ال point fort ينس نيغثيد وتزمر ما تغالم la vidéo ني l'avant-match من هضر في l'équipe المقرا قبل تنلعب ال championnat le point fort ينس ماشي كان l'emplacement سن défensif تغلق نلعب ماشي كذواكي سعنا gardien de but سعنا gardien de but يكسز des pénaltys سعيود en deux temps تيديك سيتي تعاود انت donc سعنا gardien بو خلفايا quand même ما نلعب la finale la Coupe de la Ligue contre انسن الا قاسنا ماركي الا قرات تشنطي la confiance c'est un gardien توالي ال joueur كاين les équipes كل ما يتافونسي الوقت كل ما تطفنا résultat كل ما ادخلنا système de jeu ادخلنا stratégie de jeu عندها تغلق نلعب اذ ديفوندين ال gardien سنة دي يكس دي خم une parade سنة ثلاثة دي سوف بالون تحكم la confiance après كل ما يتافونسي الماتش يتسعر مليح مليح باش تماركي باش تربحو donc يظلي ال CRB ما تقوم تربح دي رونتي يظلي ال CRB تقوم تماركي parce que زاد. Réellement, les espaces تفنتني surtout sur les deux côtés, les longs ballons تفنت toujours les ailiers, mais après l'utilisation داخل la boîte nos ballons خلان les joueurs المقرا يكتيلين toujours. Et donc toujours تفضل, toujours تفضل une tête dégage ballon, toujours تفضل gardien. C'est une équipe اري مليح مليح. C'est le système يتادابتي انت كل les équipes championnat الجزائر مي تلعبنت مي تغلق تلعب, et surtout les équipes اللي لعبنا في ال maintien. C'est pour ça نهضر في les équipes كيني تعرضت مليح مليح مليح. نولي المولوديه دار بحال سكيكدا سكيكدا تغلي شحال وهي كيني, donc victoire الا قالت نتشوف بلي l'USMA الصح سعدنا bon passage عند لنوغالن de même match كيني الديربي مي دوغالن contre المولوديه deuxième mi-temps, mais ماشي l'USMA ني يديوغالن dès le début la deuxième partie en force. C'est une équipe qui jouait en bloc, elle beaucoup fébrile, beaucoup plus fébrile que la période ني. L'état physique عند les joueurs اكل les équipes تسوفرين مليح مليح. وما نولي ال nombre de matchs تلعب la JSK سكاساكيني, c'est plus de زعما شحال les matchs تلعب اكثر من 11 les matchs la Coupe d'Afrique, ارنويس les matchs la Coupe de la Ligue, ارنويس 29 matchs championnat. C'est une équipe qui لعب خير la championnat. Donc à un certain moment, même nous souffrir physiquement, même si c'est une préparation de جاد مليح مليح, la préparation de جاد مليح مليح غير من هكاكي il est venu sur trois fronts d'abord, finale de Coupe de la Ligue, finale de Coupe de CAF et championnat. سعى les matchs de retard et بالك c'est les matchs de retard زعما دارين ال classement خاطر ما نولي ال classement انا فوق ساون سيربي كوال premier et c'est un match de retard contre la JSK qui a été programmé. C'est un match de retard contre la JSK مثلا بحيث زعما تاوي 4 points d'avance sur سطيف الصورة الصورة يقوم انا تربح ستاديس النسيد الصورة ستاديس تقول تربح الشلف ما توا ال classement داك الساعة تفضل تلمسني ديوغالا الخسارة الناد l'équipe نعلم اللي قال ربحني قال ولا نشط حق ريسبيرين كي صار la victoire نينس mais ولا داك الساعة شد انت مليح مليح تلمسن زمرة تقيم première division, donc 36 points. Les équipes كوا ديبلاسينا ليه هنا ما l'USMA يروحنا المقرا, les équipes كوا ديبلاسينا للنهد نغير المقرا نغير عين مليله نغير ما بسكرا اتسن تيعر مليح مليح ما تيلي ال CRB ما تيلي n'importe quelle équipe, parce que les équipes كي لافنت دوني سنتي les matchs كي يشوفوا l'effort عندها, voilà, l'effort عندها نولد gardien نولد gardien المقرا بوخلفه مشي كلاعب كنك لعب les joueurs ني, donc l'aspect psychologique يلعب مليح مليح. نهضر في ال football algérien في ال niveau ناس et à un certain moment الحاجة يخدم la différence, c'est l'aspect psychologique et l'aspect physique. Donc مثلا physiquement prêt ال match ني et psychologiquement motivé, je pense تختار les matchs ني ما خاصو تربح طرا وتختار طرا c'est ما نوليش voilà الشيء اللي فهم كي دوغالي الصورة دقيقة فين c'est quand même c'est l'exemple اللي قلق. فرد نهضر في la programmation parce que عندك les matchs تو بروغرامين زعما championnat عندها بروغرامين les matchs de retard la JSK. Donc le scénario si ما ماذا وكيني تقصد c'est que ال scénario از لعب les matchs de retard la JSK après حبسن championnat باش pense lundi سوغ دي تحزره et ما في la Coupe de la Ligue خاطر كمي بروغرامين الماتش CRB بروغرامين الماتش l'USMA JSK تسفق deux matchs consécutifs, je pense. الماتش ني نلعب تيزي وزو اذا ال match à l'extérieur ولا les matchs نلعب à l'extérieur وزارات انا نلعب بولوغين انا نلعب 5 juillet وزارات انا دا بروغرامين les matchs, je pense 20 اوت لك دي بولوغين, mais نشتاقيني يوك يتواخدم sur une base عندها ونزرا غير من الماس ولا la Coupe de la Ligue c'est المدوار يناد ما la Coupe de la Ligue تتولعب 30 31 les matchs قلت لينا راه donc يبروغرامين شو بروغرامين راه خاطر la Coupe de la Ligue كاين في دنيا اتسولعب نكوكيني والله فينو ولا لا خلال زعما les consultants, même si les consultants ولا les consultants ولا les spécialistes ولا les journalistes ولا كلشي قلنا هدرنوك نشوف هذا السيناريو نس même الدوار نغتيد même الدوار يزراني من ما تولعب من les matchs même نتو يزرارا يتحويسد, mais la Coupe de la Ligue تتولعب, je vois pas مكو تتولعب un seul match, vois pas مكو يتولعب الماتش كيني عندنا نزرا باللي le 10 اوت نا بالك le 15 اوت كفو les dates كيني après la date كو زعما تتولعب la compétition ساهله المعنى mais زعما تتولعب donc تولي تولعب les matchs كيديرو طار بالك تكفو la saison la Coupe de la Ligue si on الماتش زعما نادر ولا في شغل كيني زعما نادر ولا في شغل كيني les dirigeants la ligue ثورا la JSK évidemment اكن تيد نبدا. اي غير la JSK ما تخسر الماتش تفون تدخل les critiques، تفون تدخل لا كي parce que la stature ينس et la stature l'équipe la JSK ماشي l'équipe فايف سنتي تلعب مع الماتش كي y a une pression ريلين derrière، y a le nom كلش. يرنو مالا نولي كان ال classement، نهضر في ال classement 4 matchs de retard plus مثلا تلعب un match championnat، la quatrième place elle est jouable مليح مليح. C'est déjà un match direct contre deux concurrents directs، contre CRB et surtout مانت كيف ال match le plus important كي تولي الماتش المولوديه ديالك، الماتش l'USMA، c'est deux matchs contre des concurrents directs. Il faut الا قد تربح les matchs كاينين، الا قد تربح les matchs كاينين، à la limite الا قرات تخسر contre ال CRB par exemple، minimum دوا nul، parce que n'importe quel point درنا ثورا deux مليح مليح. La suite les matchs دي قيمن ناض ما نولي ال classement، la quatrième place elle est jouable. تولي الغاشي نربح دي قسنطينه نلعب في ال titre، كان لعب في ال titre كان شحال كي تبادل ال titre. نصروحيت شحال وكيت الزوزو نصروحيت la période نيس من ساعة 3 matchs à domicile قسنطينه et tout ونربح، راه نخدم deux matchs nuls، نخدم match nul، نخسر un match. يا la période ني نروح لل titre، parce que la période ني نقرب مليح مليح. لو كان نربح les matchs ني on avance، mais sur la Coupe d'Afrique، sur le report des matchs ولا راه la JSK كتلعب championnat. ناد بلي زعما تلعبيت ما تربح les matchs ينس، les matchs كي دير وما تكمل championnat، كيف ما صور كيف championnat même كي تنتوالو تكفونا راه وسادين les matchs كيني programmés، les matchs باش كسن les matchs de retard la JSK باش تزيد تحزر l'indice، خاطر ناد بلي l'indice ما تكفى championnat، la JSK زعما تكاسي deuxième. Et donc ونتوالي انا مش ميرسي تولي غير كنت programmé la finale Coupe de la Ligue. Donc la finale Coupe de la Ligue، je pense programmée بسيف فلاسن، بسيف فلاسن ils vont trouver une solution. تحبس championnat، لعب les matchs de retard، mais تحبس championnat après programmer la finale Coupe de la Ligue qui est quand même la solution ultime باش تلعب Coupe d'Afrique، qui est l'objectif ultime، تلعب Coupe d'Afrique قبل ذا. Après ال prochain match contre المولوديه، un match compliqué et تيزي وزو كون 5 juillet نربح، mais تيزي وزو نزرب بلي les derniers résultats la JSK contre المولوديه تيزي وزو des nuls، des matchs très très difficiles، ستادو كيتعاون انا. Mais مولوديه un système de jeu عندها، c'est une équipe فتح نلعب ولا contre l'USMA des deuxième mi-temps لا نربح 0 غال سنين فتح نلعب والسينا défendait. C'est pas une équipe qui défend la JSK face à les équipes ونسينا défendent، généralement في les espaces. Donc c'est un match عندها تولي غير مولوديه دسات زوج تغلق الحاله، تلعب contre، تلعب من نهدنا، تلعب من غيليزانا، تغلق كلش وتسجل على ballon. Je pense تفقد سي تلعب بالون شي ناس توصل en contre، سي ناس توصل en contre. C'est un match important مليح مليح. اد نوغال فلاس نهضر فلاس اج كاميرا نهضر في l'équipe كاين المولوديه. Et c'est fin de saison passionnante mais décevante la programmation ينس عندنا بغا نولي كاين الشغل نزمر نولي des retournements de situation. يلا JSK elle en est capable تخدم شغل كيني ونتراجو. La déception، c'est que سعديون ال match Coupe de la Ligue تقوم programmé et comme d'habitude كيني نزرات النتيج اشحال ويا كيدير ماشي الحاجه اي نسوهم ودينا ثان مير ثنون. امكي توالم la fin saison، امكي توالم les matchs، est-ce que تولعب نبكي تولعب نعرف السيناريو وبالك السيناريو ني راه يضرون parce que ناوني c'est دي سحارن. Et donc تخمم كان تور دماجا سحرن باش كانت سيركن ايمان نسن des gens normalement ديريني الحبس سيلينا la tête du sport كيما دينا ثان مير ثنون قيمت دي لهنا.